Pepinillos dulces, 3/4 tazas de agua, 1/4 taza de vinagre de manzana o el que quieras, una cucharada de miel, 2 dientes de ajo. Todo en una olla hasta que se caliente. Pica 2 pepinos y agrega 2 o 3 ramitas de eneldo. Listos los pickles para tus sándwiches, ensaladas o para comértelo así mismo.